Ассаламу Ӏалайкум. Ямарт до, ваха а вахана ахь, урс Ӏоьттича хьо чохь гуш ца лаьцна, ямартло яц, шу дӀакхетийта боху шуна ас. МолгӀа молуш вуй, и ямарт ву шуна. Къаркъа молуш вуй, и ямарт ву шуна. Вай паччахьо ма де аьлла, вайна билгалделла хӀума деш вуй, и ямарт ву шуна. И вай ямарт лорур ву шуна, ямарт стаг ма вара, вай наказать вийр ву шуна, хууш хилла шуна. Боьмаш машен тӀе а латийна воьдуш вуй, и ямарт ву шуна. Чехка воьдуш вуй, и ша хила везачул тӀехваьккхина, и ямарт ву шуна. Герз кхуьссуш вуй, и ловзарга а вахана, и ямарт ву шуна. И нах ямарт нах бу шуна вайна. Вай понятешций, вай уьш ямарт нах лорур болуш бу шуна. Тахана ша Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ву, дӀахьа виннарг тахана вала кийча ву олу, ахь и дӀа аьлчи, хьуна доказать дан меттиг дац, хьо вела дац, хьо охьавина, хьо кийча вац. ХӀинца вай паччахьна а дайна, дала а ца гӀерта. И ас подчеркнуть дина долуш долу хӀумаш дуй, уьш лелош, шена уллера накъост вуй хууш верг вуй, иза ямарт ву. ХӀунда ву и бахьанехь со юьхьӀаьржа хӀуттур волуш хилча? И поьмка латочо, къаркъа молчо, и хӀумаш лелочара вайна еш ерг ямартло ма ю. Вай ас хьалхе дуьйна дӀа. Ша нагахь санна вуй Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь. Не багахь, а дагахь, коьртачохь, багахь, массанхьа. Вай накъост хилча, цуьнан ваша, цуьнан шича, цуьнан ден ваша, цуьнан ненан ваша ша верг вайца хила везаш ма ву. Цо дотта дезаш ма ду царна коьрта чу и уьш вай накъостий хилла. Церан нений вай нийса ду, вай лелош дерг. И Ахьмад-Хьаьжин некъ а бакъ хилар, цуьнан дуьхьал верг, Делан некъа дуьхьал хилар, и доказать дан дезаш дерг вай ду. Вай цхьа таг, командир, ротный верг, взводный верг, комбат верг, и цхьа таг нисвелча, волуш верг, и рядовой ма ву, а рядовой шен цӀахь верг кхин нисван везаш ву. Хьо полкехь хилар дозалла а долуш, действительно, даг чохь цхьа словами не передать олуш цхьа хӀума ду-кх оьрсийн. Вай дӀабохуш ду, дуьйцуш ду шуьга. И хьо массо а хӀуманна пример хила везаш ву-кх хьо. Новкъа тӀехь воьдуш делахь, нехан диканехь делахь, нехан вонехь делахь, массо а агӀор хьо нисвелла, цӀахь верг нисвина, хьайна гуш верг нисвина, хьайн юртара верг нисвина, вай постоянно, вай нагахь санна, вай багахь ма дитта, даг чохь, оцу вай паччахьан накъостий делахь, ваьш тӀера дӀадуьйладелла, вай чуьра дуьйна дӀадуьйладелла, каждый цо шен юртахь гӀелваьлларг велахь, сацош, ца сацалахь, хьавалаве, вай сацор ву. Галвалахь, цо сацор ву, шу сацор ду, мел чӀогӀаниг сацор ву. И саца веш ца хиллехьара, вайна тахана хӀара ситуаци хила а яц. ХӀума хила сацор вац. И нагахь санна, аша хьа а ца луш, кхечо лаца, шу, цо сацор ду сразу. Хьовс, кхечух хьовс, юртахь хьовс, вай накъостий ду боху, вай даг чохь, коьрта чохь, хьо багахь хаза, хьо а ца де. Вай сан нохчийн хӀума ду-кх, иштта хилча, иштта эр дарий, и моьттар дарий, хӀара моьттар дарий, дӀаала ца лаьа. Шен накъост цхьа хӀума лелош велахь, и Дала бохучу новкъа тӀе дӀа а ваьлла, дӀавоьдуш велахь, и аьлча мотт вор ду. Мотт вор дац, ахь лелош дерг пайда боцу хӀума ду, нагахь санна хьайна и гагуш хьадуьтуш велахь. Хьайн де делахь, хьо таг велахь, и сацаве, ма леладайтахь цуьнга, гӀо ма хехкийтахь, ма шен гӀо, Дала, пайхамара ма леладе боху хӀума цуьнга ма леладайтахь, хьайн де ца хилчи, и хьаала де мукъане хила ма деза. Ахь шен де доцчо сацор ву. Вай дӀабахча, вай паччахьна, вайна хьайиллина задача ю, вай Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ду, Дала мукъалахь, дац только багахь. Дагахь, маттехь, коьртехь, вай оцу некъа тӀехь ду, оцу некъа тӀехь воцуш верг муьлххачу агӀора и хӀуъа хилар не обязательно пайдаш дӀахар, хӀумах вахар. Цо вайга хьалуш долу, любой цуьнан багахь долуш долу дош, и вайн закон ду, ас лардийр ду, аша лардийр ду, сан цӀахь болчара лардийр ду, шу цӀахь болчара лардийр ду, вай тӀекхочуш волчу меттехь массара лардийр ду, и лардайта нагахь санна вай де дацахь, вай вайша цӀа гӀур ду, и де дерг хӀокху хьавогӀур ву. Вай кхетий вовший, Дала аьтту бойла. Ахмат! Такбир! يا أحمد الحاجي، يا منقذ الشيشان، يا